Natalia Usenko, Czarna Krowa. Czarna krowa w kropki bordo wędrowała drogą. Z przodu miała wielką głowę, z tyłu miała ogon. Przystanęła nad kałużą, pochyliła głowę. Jedno oko miała żółte, drugie fioletowe. Rozpostarła wielkie skrzydła. Miała je na grzbiecie. Pofrunęła między chmury, wrzeszcząc „Edźwiedzie!”. Z najwyższego czubka drzewa skakała na głowę. Zlizywała prosto z nieba chmury waniliowe. Tylko niech mi nikt nie mówi, że krowa nie lata, bo wszystko się może zdarzyć w samym środku lata. Dziękuję.